Mo Petramurani borok rokni onek manthai tongo. Petramura no tabuk ang Sonacharan ni bisingtwi kaham no sinibai. Khumlwng rogo bo thangwi phung 8ta rogo ang bai jogajog khai ang se uanao. Petramura o ang nok hwnkhe ang Tulasikok phan se phung 8ta o sogwi ya. Bono ang Khumlwng rogo nukha. Bini ekta biswas tongo je Khumlwngo Tipra Mothani je sorkar, o sorkar Petramura no nainai. Oro lama thik thik babe wngya khu, nwngjaknai twini bebosta wngya khu. Chwng je tini kombol bago, mo kombol no Ingraji bai hino blanket. Blanket distribution Petramura o simi wngya omo. 587 ta village committee o no chini blanket distribution choliwi tongo. Petramura tini mo je blanket sokpaima mo khe extra se. O elakani jonoprotinidhi hisebe Twi Baglai, Petramura, Ujan Moidan, omtwi hai elaka rogo je elakani borok rok ano vote ri rohorkha, borokni bagwi ang extra blanket paina hakhe. Sorkarni to phainai, norok bado bakhang siya. Sorkarni bo to norok bagwi paikha, mo extra blanket. Chwng 32,000 blanket TTAADC ni haphang chwng paikha takhwlai. Kichukhon age tei kaisa pandao ang ma sakha, Arunachal government, ekta sorkar rajyoni, Arunachal ni borok ni bagwi borok matro 21,000 blanket paikhai. Arunachal ni borok no mwtwi ri kutung rinan bagwi. Phiya chwng ADC chikon sorkar phano se chwng 32,000 taklai blanket paikha. Tangwi ma pai? Karon chwng sio thangnai bochoro 12,000 blanket rimao chwng nukha, kwbangma borok teibo manthai tongo, borok bo kwchangjago. 32,000 bai bo sufficient ya. Chwng tini Tipra Mothani adongrok pal mili khorang tisai sao, norok sorkarno ma sininai, BJP ni sorkar Petramurani borokrokno rutugwi naiphaiya. Bubagrani Maharaj Pradyut Kishore Debbarmani Tipra Motha Petramurani borokrokno rutugwi phaio chwng. Chwng jodi agami ek mas pore je nirbachon wngnai, a nirbachono chwng jodi haphango thang achuk mankhai, Tipra haste gwnangwi 1 lokho kombol bagnani omo chwng ghosona khaio. Sudu aboya, Petramurani borokrok wa bai, waphak bai, buphangrok bai solailai tongmani norok jibonno chwng mukto ma rwnai, mukti ma khlainai. Petramurani borokrok nogo nogo chakri manya phano, oroni jara jubok, police chakri khainani moto jara figure gwnang borokrok, ADC ni je 1200 police niyok wngnai, a 1200 jon police ni bisingo koyekjon ang kintu Petramurani borokno man rina muchungo, norokbo manna nangnai aro. Buphang phalwi, wa bali phalwi, phan phalwi kintu kebo lakhpoti, kebo kotipoti wngmanya. Chwng rang gwnang, ri gwnang wngna hwnkhe bebsa banijyo ma khainai, sorkari chakri ma khainai. Jara krishok, norokno bahino. Oro kuwai kainani, rubber kaikha chini borok, chwng rubber buphang ganan tabuk boktobyo ri tongo. Kintu rubber ni bagwi 7 bochor, 8 bochor nasingna nango. O 7-8 bosor tamo chanai norok hai? Moni bagwi bo chini uansukmung juda chwng ma tubunai. 6 mas ni bisingo no rang mannani amtwi phosol chwng ma tubunai. Bini bagwi ADC haphangni bisingtwi bo chwng Jampui Hills hai jaga rogo morso bilatini chas khlaiwi naikhai ebong jothesto labhjonok. Oro Petramura, Polaka tei Baklain borok rok Tulasikok bazaro thangwi langa bai moso bilati aro jokhon khuklai rio, wansarok songe songe paikari hare paitlangmani chwng tabukbo nukgo. Mono no cash crop, rang manthokmani phosol hai. Chwng tangwi sorkar nang, ADC bai chwng jotono naikolwi manya, rang kwrwi, rang kom. Rajyo sorkar chini yapha jodi phaikhe, chwng nok thwgwino borok bagwi chwng uansugwi mano. Mo kokno se chwng ma pirnai tabuk. Jodi chini sorkar achuk kha den khe, Petramura, Pholaka, Twi Baglai, haswk bising tongnai borok rok bai seminar khlai kok samani bisingtwi rang dakti manthokmani amtwi phosolno chwng tunwi riphainai norokno. Moni bagwi bubagrani je bodol, a bodolno norok ma sininai. 35 bosor CPM sorkar chalokha. O Tulasikok Petramuran borok tam bodol khaibai, CPM khaibai. 35 bosoro 35 ta kombol bakjak ya, challenge sawai. Baba khana borok, phaiya borok. Nin kuno khoj khobor naiya. Tini chwng 20 maso se 44,000 kombol bagwi paikha se. Ebong 1 lokho kombol bagnani kok kwcharwi tongo chwng hai. Umtwi hai bodol, Tipra Motha bodolno norok ma sininai. Omo ta hinwi oron bwrwi charai rok. Chwng le Agartala bo thangjaya, Khowai bo thangya. Sal kakha hwnkhe hugo thango, sari wngkha mai chai thuo, tawaisa tin nino samung tango to, amswk bai wngliya tabuk. Oroni bwrwi charai rokbo bwsai bwsani yak romwi Tulasikok ma thanai, Khowai ma thangnai, Khumulwng jorano bo berai ma nainai. Desh naikhe se borok bwkha o aro hai. Ang bo to Tulasikok bini borok ni. Ulasing khe jotono sinio. Nok muitu tongna ble. Ulasing ni bwsa bwtwi bo oro achukjak tongo. Ang bo sinio hai. Borok jokhon sikla dur dur oroni langa horwi sola horwi Tulasikok bazar thang ang khe siniya de ang bo sinio hai. Jug poriborton wngkha. Ang Tulasikok achai Bombay sohor jora sogwi khe bwkha o aro. Ulasing bo agi rajan sipai wng phaiwi buini ali saka twino him thangwi bo bwkha o arjak no hai. Ang nukha ble ang cherai phuru hai. Bo bo ek sahosi hai. Bazar no tham tham peret thwng bui si mano o borok nai. Bwkha warna hwnkhe oron borok rok ma berainai. Prithibi gwnang berainai aphano Tripura hao bai ma pakoknai chwng. Oron cherai rokno sorkari chakri rwui borok bisingtwi desh duniya chwng ma phunuknai. Haswkni borokno mukto ma khlainai. Ang sob somoi uansukbai je Petra ahai jagao ano bo jodi tini ek mas chop tonikhai, ang bo buka wng thanai oro. Norok norokni yok sama ma rwnai. Bini bagwino tini chini tangphangrok Tipra Mothani warriors rok, judha rok phai norok bai chwng bai pal oro achuklai kok sao. Mo ani kok sorkar wngkhai ke khlaina nangya. Oroni protinidhi ang bo khoroksa. Rang phainai, rang mannai, Petra jora gari kai chwngbo sogwi mannani. Petra theke commander jeep, maxi jeep rokni service Khowai sohor jora wngnani. School rok bahaino oroni cherai rok hostel o tongwi school o pori mannani residential school chwng chalu khainani chini porikolpona chwng naharwi paikhai. Hugo thango buma bupha. Hostel o ekbar tun rikhai, talo waisa thang naina se. Nini bwsa bwtwino buino lekha pora khlaiwi sikkito khai rw. Ang bo to agi hostel o tong. Ani bupha master phano ano daily na naikha ba bo. Hostel o tun rwkha, matric pass wng nokhor phaikha. Matric pass ni pore phatar thangkha, sikkito wngwi nokhor phaikha. Sikkito wng nokhor phai chakri khaikha Bombay thangwi. Amswk naiya nai. Ang bo Tulasirogo porikha khe Kokborok master, master o thak paikha wngwi. Aboni bagwi chwng uansukha. Chini obhiggota bai chwng uansukha. Buma bupha huk khaithung, kintu bwsarokno chwng naikolwi porinani bagwi residential school tubukhai nirokhorni bwsabo officer wngmano. Chwng a line o ma thangnai. Wansani kaidai Tiprasa pori chwng sikkito wngya hai. Wansarok porikha phuru bwsano dudh muthungwi porikha phuru khanio. Chwng khe a dudh no nugwi khukti monogo hai se. Nwngna muchungmani bagwi hai se. Biko amtwi wansa bo peri ang nungmani swkang ang classmate khoroksa khakla bukhung bai no phurwi gal chapa bai. Are ki, Bishu ki koro hinwi, are ki ta phaner dukan lagaise ekta hinwi sao hai se. Yang kha chari phuru buma song flask o dudh lani bwslani porikha jora dudh khani porikha. Biko wngya bole munusu hai se. Tiprasarok kamjur ya. Tiprasa se manya ya hai se. Da kongsa tongkhai a da baino hasugo habwi wa hor, hor wa bai sowi arono sikar khai aroni hor baino mui hangwi chai mano Tiprasarok. Tiprasa se perya ya. Bui chwngno kolobwi bwrwi phang tola tei kunu buphang achai maya hai kolob siwi se kintu chini obostha o jaga phai sok bai se. Bini bagwi chwng thansa ma tongnai, thansani sorkar se chwng ma tubunai hai se. Kwbang kok tini ang saglak, oro cherai khonai rokno ang nugwi jothesto chini bobishyot nugo. Munusu tini ri ma chumya hwnwi khwna bo pant kanglak, kut chumglak, abo wngya. Ani bupha bo ang hai johor kut chumya, tini bini bwsa johor kut chumo. Ani bupha bo chosma thup pakogya, tini ang chosma thubwi pakogo. Khwna chini bwsa bwtwi rok teibo kuchuk saka thangna nangnai. Omo se chini mangna nangnai. A imang mukthang khaina khe bodol kahamno sorkaro achukna nango. 35 bosor achuk rikha, khlai langliya bo. Kintu bubagrani o thansani lamao chwng tongkhai, chini dophani borokrok chwng agoknai. Bubagra miyabo bwrwi bodolni sudu Tiprajwkrokni Tripura rajyoni itihaso bwrwi rok sini hai khlai suwai suwai hazar hazar, 50,000 bwrwi nokni khumlwng khegri kabu khai se bwrwi rok. Khumlwng khek ma thang ablai se. Ekdige 50,000 bwrwi theke ba ha ba khek ma thang ablai se. Wansa porjonto wanajak kha miya. Ei rokom nari jomai Tripura rajyoni hazar bochorni itihaso wngya khubu. Chwng abono ma sao. 1000 bochore jeta hoise na, miya wngkha Tipra Motha taklai ekano sorkar gothon khai chwng proman khainai mo Tiprasani hamkraini sorkar. Bui tak wana laijak. Tipra Motha bai alliance wngna muchungo. Are, nwng bai alliance wngwi nang sorkar phai ble? Agi alliance khaimano chwng seat chai paijak bai. NC Debbarma thwijak abo. Noita seat rijak bai. Dur kwlwi IPFT khaika. Abo Ulasingni kok ma phaio ang. Boka haswk swbaika. O Chebrini Jyotish Raichokor phai tula 3 kg khe paiwi building tangwi kha bor khe phalwi. Amtwi ahino IPFT ha gwnangwi dur kwlwi rajniti khaika, BJP khe bong bangra saka kai jidiwi, BJP ni khe mukhyamantri, montri bangma saijamali hai. Bubagra Pradyut Kishore ektano kok sao, "Hum bikne nahi denge," te phaljakliya Tiprasa hai se. Chwng ekano taklai phunuknai hai se. Tiprasa pal mili taklai phunuknai, 34 theke 38 ta seat dokhol khaiwi Tipra Motha sorkar chwng khainai hai se. Nok joto thansa tongdi. Bo police phai oro Petramura o tham tham koknai tei police control khainai chwng se hai se. Tini Animesh Debbarma ni logi pachjon police, agami din sorkar wngkhai 50 jon police guriwan chini logi hai se. Abo Tiprasani phan bai no hai se. Chwng thansa ma tongnai. Ar jodi chwng thansa tongya hwnkhe Petramura o borono gada bonduk silai tuknai, borono nono oro twi khani bui khwai jelo chobwi nai hai se. A jaga chwng tei thangliya hai. Chini vote, chini bodol, chini thansano chwng kwrak khai tonmankhai, oro chwng somman twi chwng banchenai. Chwng mo kok bo sana muchungya je Tiprasa thansa mane মুসলমানরা আমরা কাটবো, তিপ্রাসা থানসা মানেই মণিপুরীদের গলা কাটবো, এটা তো কথা না। Tiprasa thansa manei wanjwi bai juddo, eta to kotha na. Tiprasa thansa mane Tiprasa nijer matite daraiya nije bachbe, omo se chini kok hai se. Chwng kebo bai walainaiya. Thansa manei chwng kwrak nai, thansa manei chwng unnoti wngnai hai se. Petramurani borok chini bwkhao sob somoi tongo, teibo tongnai, pal mili chwng Petra jora chini development, chini hani sasonno chwng ma tlangnai agami din. Ano Sunacharan onek din sakha je Petra o kaisa twini bagwi phan thei ridi, abo tabukbo hoitoba thik moto khlaijakya khunai. Ebong dukho aboni bagwino sorkar tubudi oro ang nwngjakna twi tubunai norok sai jang ye. Norok sorkar tubukhe sorkar twi riphainai norok nai. Abo ang ya bwle ang phan bai. Ang oro korai mayungwi abo twi phainai hai se. Nong thani se a power. Norok Tipra Motha bubagrani mothano vote ridi a twi twi phaidi norok hai se. Abo nong thani se. Mono ani kok jotono paiphlaiya hambai. Joto chini takhuk bukhuk song jara phainai rwno belai belai hambai yaphari ang ani kok oro mwthak chini. Tipra Motha ayuk lokthung, bubagra ayuk lokthung.